إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Deerɗiraaɓe, en ngetti Jawmiraawo be baawɗe maako, be hinnaye maako, o hawti en haa wakkatiyel mboowɗen hawtugo ngam haa njanngen defte moodiɓɓe sunna, wonɓe dow laawol laaɓngol, seedanaaɓe dow laaɓgo diina mum'en be annde muuɗum'en. فينعقد هذا المجلس في المسجد الجامع الكبير بمدينة بوغو، حرسها الله من كل مكروه وسوء، وأعز أهلها وزائريها بالتمسك بالتوحيد والسنة على ما كان عليه سلف هذه الأمة. En ngetti Jawmiraawo hisnani en joonde meeɗen haa juulurde mawnde haa lesdi Ɓogo ndi ndi torotooɗen Jawmiraawo tabitina nder maari jam be de'eende, be lesɗe meeɗen luttuɗe fuu. Allah reena ngo, reenana en lesɗe meeɗen fuu her kala fitina be masiibo. Joonde meeɗen fiɓake be baawɗe Allah ceniiɗo, ɓaawo zuura nyalde 10 haa lewru Jumada al-Ula, hitaande 1444 min al-hijra. Darseere meeɗen laatoto haa tokkitingo haa en ndariɗen haa deftere Sifatu Salati Nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama min at-takbiri ila at-taslimi ka'annaka taraha, lil imami al-mujaddidi Sheikh al-Islami al-Imam al-Albani rahimahullahu rahmatan wasi'a wa askanahu al-firdaus al-a'la. Jawmiraawo foondi en, en janngino muqaddimaaji limlimniiɗi ɗi moodibbo meeɗen soggani en haa deftere teddunde tilimnde nde ɗo. Walaa shakka ko jannguɗen haa muqaddimaaji man ɗo, ɗum anndal teddungal tilimngal jamum, gaɗanngal ɓii Aadama o yiɗa sunna annabiijo, o annda annabiijo bo kanko on woni tokketeeɗo. Kanjum ɗum moodibbo meeɗen maɓɓani en muqaddimaaji man ɗo be wiigo en no tarkul atba'i ba'da aqwali a'immatihim ittiba'an lissunna. Moodiɓɓe tokkinooɓe moodiɓɓe artuɓe, nde moodiɓɓe artuɓe man ɓe hadiiseeji goɗɗi kewtaaki ɓe, walla bo ɓe mboofi, tokkiiɓe ɓe man ɗo acci konnguɗi maɓɓe ngam huurugo ɓe wasuyeeji moodiɓɓe maajum man, ngam tokketeeɗo ɗo, kanko on woni Nelaaɗo Allah. Ɗariiqa maako bo kanko kan woni tokketeeka. Moodiɓɓe artuɓe man ɓe ɗo, ɓe pat maɓɓe ko ɓe kaɓani be ko ɓe mbinndi her defte maɓɓe fuu, ngam haa ɓe pamtina warɓe ɓaawo maɓɓe ɗo, ndaa no annabiijo juuldi, ndaa no annabiijo rewri Allah. Yo kanjum kadi ko mara haaje ɗo tokkaago ɗariiqa annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. Moodiɓɓe men man, Allah hinno ɓe, kamɓe kam ɓe ngalaa ɗariiqaaji ɗi ɓe ngari ɓe puttini, abadan wallah. Innama ja'u ngam haa ɓe anndina en sunna ka annabiijo meeɗen wonno dow muuɗum. Wa min huna, moodibbo men fistani en haa muqaddimaaji man ɗo, khataru jinngo mahaango dow giɗaaɗeeji, kanjum ɗum woni at-taqlidul madhmum. Fa hadha yajibu an yabta'ida anhu al-muslim. Ɗo wajibi julɗo fuu dayto jinngooji man. Bana naneten warɓe nder sakitiiɓe min atba'il madhahib alladhina yuqalliduna, ɓen laatiiɓe jinnganɓe be tokkotooɓe moodiɓɓe man ɗo haa faandaare be haa boofol fuu. Ɓe annda ɓe tokkaaki moodiɓɓe man, ngam moodiɓɓe man kam barriɗinake her tokkaago ɓe haa ko ɓe mboofi man. Yo be man moodibbo meeɗen maɓɓirani en be fistango en shubhaaji, be jaabaago dow shubhaaji man. Miɗo wasso hoore am be deerɗiraaɓe ɓe fuu maɓɓe, be lortaago janngito muqaddimaaji man boɗɗum, lortina janngitaago ɗi, ngam muqaddimaaji man ɗi aawan her kala julɗo pat yiɗgo Nelaaɗo Allah, be yiɗgo sunna maako, be teddingo Nelaaɗo Allah, be teddingo sunna maako. Kanjum ɗum warada anna ba'da ahlil ilm dhakaru, yoga nder jamen annde sharhuɓe deftere nde ɗo wari haa yoga ko ɓe mbi, woodi woɓɓe feere ɗon non jinngana madhaba Abu Hanifa. Ko to ɓe mbi ɓe annabiijo yiɗo, Ɓe tokkataako sam ngam jingango madhabul Hanafiya. هذا في آسيا، في باكستان وفي غيرها من البلدان الإسلامية. Her gure julɓe woɗɓe man, haa ɗon man gooto man ɗo Allah handi ɗum o warti o goɗɗo sunna. O jinganan sunna. Sunna man kan o huwata. Gal toy pat o ɗaɓɓita toy ko annabiijo huwi haa o huwa. Ɓe ƴami mo ɗume woni sababu kanda maaɗa? O wi kitabul Albani, صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. قرأت مقدمة هذا الكتاب. O wi nde jangumi muqaddima man, nanmi sharha muqaddima man ɗo, فهداني الله إلى السنة وإلى حب السنة وإلى تعظيم السنة وإلى ترك التقليد المذموم للأئمة. O wi Allah handi mo haa yiɗgo sunna, be tokkaago sunna, e non bo daytaago jingango moodiɓɓe dow giɗaaɗeeji non. Yo haa ɗo kadi asee paamen muqaddimaaji ɗi janguɗen haa joole ngaɗan jowina ɗo, ɗum muqaddimaaji kimmiɗiniiɗi jamum. Moodibbo men Imam Albani, o moftani en andal tilimgal jamum, e kala gooto nder men pat ɗaɓɓitirteeɗo, colneteeɗo, o loro haa muqaddima man, o timto ka, o laarta ka, o janga ka boɗɗum, andal man ngal sankite. Ɗum waɗan ɓiɓɓe Aadama en jotta jinganan ɓe mazhabaaji dow giɗaaɗe non ɗo bo, to ɓe nani muqaddimaaji man be sharha muqaddimaaji man, ɓe tuuban, ɓe loro haa Allah, ɓe tokko Nelaaɗo Allah alayhi salatu wassalam. Ngam tokkaago Nelaaɗo Allah man, moodiɓɓe man bo ngeendam maɓɓe pat dow man, ɓe laati ɓe ngeeɗino, ɓe ɗonno ɗaɓɓita hadiseeji, ɓe ɗaɓɓita sunna annabiijo ɗo, pat ngam haa ɓe keɓta no annabiijo huuri dewal, haa ɓe keɓa ɓe kuura dewal maajum man. Allah ceniiɗo foondu en, Jawmiraawo torotoɗen faamna en ko janguɗen man, o risko en huutinirgo ko janguɗen maajum man. En ɓaŋtan bi idnillahi jalla wa ala haa ko laarani mawdu'u deftere man kadi, ɓaawo en caɓɓi muqaddima, en andi moy ngi'eten, moyjo jangeten, anden noy o juuldi, keɓen juulen ba o juuli. Ngam Allah jaɓata dewal juulɗo to ngal mahaaka dow kanda Nelaaɗo maako sallallahu alayhi wa sallam. To a anda hadiseeji laaɓɗi caahiiɗi garɗi haa sifa juulde annabiijo, no keɓtirta no o juuldi? To a anda no o juuldi, juulde maaɗa nde ɗo foti njuulaande nde laato kayre nde ɗo, nde jaɓataake ya Allah. Nden man laatoɗa anta ala khatarin fi dinik, a ɗon dow khatarwol mangol haa diina maaɗa. Kayfa la wa anna as-salata hiya a'zamu ruknin ba'da tawhid. Juulde nde ɗo, kayre nden woni ruknowol ɓurdangol mawnugo ɓaawo tawhid, ɓaawo seedaago deweteeɗo goonga walaa sey Allah, ɓaawo seedaago Muhammad nelaaɗo Allah, walaa ko yotti juulde daraja. Bal wala yazharu tawhidu, tawhidi ma wangata haa ɓii Aadama, laaɓata haa ɓii Aadama, sinaa to tawhidi man laatake, sinaa to tawhidi man ɗo laatake wangi haa juulde nde ɓii Aadama juulata ba annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam juuldi. Lidhalika qala ahlul ilmi qadiman wa hadithan, as-salatu a'zamu ruknin ba'da la ilaha illa Allah, ba'da tawhid, bal wala yazharu tawhidu jaliyan amaliyan illa bis-salah. Fas-salatu hiya at-tatbiqu al-amaliyu lit-tawhid. Juulde man walaa no, tawhidi man walaa no wangira haa ɓii Aadama, walaa no laaɓra ɓii Aadama, sey to juulde maako laaɓi. Ngam juulde ɗo, kayre nden woni tawhid je al-amali. Ngam kala aayaaje garɗe bolwanɗe tawhid pat, tawa Allah cenɗo to wolwani tawhid, o taccitina wolwango haala juulde ɓaawo man. Alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salat. Kanjum ɗum waɗi kadi juulde nde ɗo, nde ɗuuɗi inneego haa deftere Allah. Allah umri wi, "Wa aqimu as-salat." Allah wi, "Wa yuqimuna as-salat." Jawmiraawo wi, "Ɓooce juulde." Jawmiraawo wi, "Ɓoocanɓe juule." Jawmiraawo wi, "Aqimi as-salata liduluki shamsi ila ghasaqi layli." Allah wolwani juulde man be yaakeeji feere feere. Min al-amri biha wal amri bil muhafadhati alayha. Faqala, "Hafidhu ala as-salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitina." Allah cenɗo wolwani sifaaji muumini'en, nder sifaaji maɓɓe ɗo aynugo juulde, hakkilango juulde. Allah ceniiɗo waddi sharɗiiji juulde man, sifaaji juulde man, wakkatiiji juule man. Jawmiraawo wi, "Inna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta." Jawmiraawo limti haa deftere maako, Laamiiɗo mbarjaari ɓen juulanɓe, ko o sigani ɓe laati aljannaaji ɓaŋiiɗi haa duniya, tabitingo ɓe dow iimaanaaku, faddaago ɓerɗe maɓɓe taa cotto dow goonga, sakko ngurto ndilla gal laabi nyidduɗi be munkariiji. Ɗo pat nder mbarjaari juulanɓe haa duniya be alaahira. E non bo Allah limti yangada ka o yangititta ɓen laatiiɓe yeebotooɓe juulde maajum man. لذلك قال أهل العلم: ذكر الصلاة ومشتقات هذه الكلمة في أكثر من 40 موضعا في كتابه. O limti haala juulde be ko jongotiri be kalimawol man ɗo ɓuran nokkuuje 80 be gelɗe haa deftere maako. كل ذلك تعظيما للصلاة, ngam teddingo juulde nde, hollugo juulde nde to nde walaa, silaama ɓii Aadama walaa. Hollugo juulde nde to ɓii Aadama ɓoocaaki nde, ɓernde maako sey o laarto nde. Kanjum ɗum waɗi kadi haani annden moodiɓɓe men artuɓe, ɓe laatake ɓe ɗon no kakkilani juulde man من جملة العبادات التي أمر الله بها, nder jumla ibaadaaji ɗi Allah ceniiɗo umri. Amma en tawataa ko arti kam moodiɓɓe ngaddi deftere non ɓe mbinda nde haala juulgo non. Ko waɗi? Ngam kamɓe zaman man ɗo, اهتمامهم كان بجمع السنة. Ihtimam maɓɓe ɗo, hunjaago sunna, faamgo sunna, hawtugo sunna, moɓgo hadiseeji man, dilla jahaale haa nder ko ɓe kunji man nder jumla man ɗo, ɓe ɗo anndi sifa juulde annabiijo. Kanjum to en lorake jotta Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Arba'a, Musnad Ahmad ɗo, en tawan defte man walaa deftere maɓɓititen, sinaa en tawan haa deftere man hadiseeji في بيان صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma en tawataa deftere bana nde ɗo non haala ko laarani juulde, walla deftere bana mallum'en fuqaha'u'en mbindi haa ko laarani furu'aaji, haala deftere ko laarani juulde be nangarɗam. Ko waɗi? Ngam kamɓe ɓe ngalaa haaje man. Ɓe ɗon no kunji ɗum من جملة الأحاديث ومن جملة ko ɓe njahata ɓe njanga, ɓe kunjono bana nen Ahmad ibn Hanbal hunjake hadiseeji 1,000,000, o hunjake hadiseeji 100,000. من ضمن هذه الأحاديث, hadiseeji bolwananɗi صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Amma nde zaman men ɗo, be qabla zaman men, bana zaman mutaakhirin en sakitiiɓe, himmaaji tampi, anndal laatake, margo himma ɗaɓɓititgo anndal, hunjo hadiseeji man, hunjo ko laarani mas'alaaji, annde ɗe artuɓe kunji ɗo, himma man ɗo hoyti. Be laataago ɓiɓɓe Aadama'en haa margo maɓɓe ngaandi feere be artuɓe, احتاج المتأخرون. Yimɓe sakitiiɓe ɗo, ɓe mari haaje kadi windaneeɓe defte khas haa ko laarani senwe, haa ko laarani juulde, fistaneeɓe dalla dalla dalla, ruknuuji juulde, ruknuuji senwe, ruknuuji ngiiwam, farullaaji nangarɗam, وهكذا هلم جرا. Kanjum ɗum kadi taweten moodiɓɓe mbindi defte haa furu'a, moodiɓɓe mbindi defte haa ko laarani ahadithul ahkam, tawa bana Bulughul Maram ɗo, ɗum haa defte mawɗe man ton Ibnu Hajar, Allah hinno mo, o locciti hadiseeji man. Kanjum ɗum o wi a tawan o wi متفق عليه. Qasdu maako البخاري ومن؟ البخاري ومسلم. Tawa o wi أخرجه الأربعة، أخرجه الخمسة، أخرجه الجماعة، وهكذا عمدة الأحكام وغيرها من هذه الكتب. Pat ngam haa ɓe koytinana en anndal, ngam to ɓe accidi en be ɗeya ɗo, en mbaawataa ɗe tampugo himmaaji meeɗen, ngam artuɓe himmaaji maɓɓe feere feere be meeɗen. Kanjum ɗum kadi moodiɓɓe men mbi, en tawataa deftere winda haa nder maare sifa juulde annabiijo, daga fuɗɗam maare haa ragare maare, be ko saahi tan bo, walaa huunde nde sahaaki her maare, ɗo ka daga e puɗɗi windugo haa wargo jotta, walaa deftere winda bana deftere Imam Albani nde ɗo. E na'am. هذه بشهادة أهل العلم جميعا. Be seedoram jamen annde ɓe fuu, defte bindaaɗe a cakitiiɗe ɗo, a tawan faandaare ɗon nder maaje, a tawan boofi bo ɗon nder maaje. Ay ko saahi be ko saahaaki haa sifa juulde annabiijo tawa ɗo hawti haa nder defte man. Amma deftere nden mooɓnde ko saahi tan, bi maana nde ɗon mooɓi ko wari haa mazhaba Malikiya, haa mazhaba Hanafiya, haa mazhaba Hanabila, haa mazhaba Shafi'iya, nde ɗon mooɓi caahi ɗum garɗum haa mazhabaaji man pat, walaa deftere mare ɗum sey deftere nde ɗo. Walaa deftere mooɓi ɗum sey deftere nde ɗo. Kanjum kadi anndeten daraja deftere teddunde nde ɗo wonde her juuɗe meeɗen nde jangeten, to en andi daraja maare banni ɗo, nden kadi kakkilanten andal gongal her deftere maajum man ɗo, aynen andal man, jangen ngal, kakkilanen ngal, ngam haa keɓen juule meeɗen ɓooco laaɓatal, timmida ba deydey no Nelaaɗo Allah alayhi salatu wassalam juuli. Moodibbo men wi istiqbalul Kaaba. Ɗo e mas'alawol aranol ngol moodibbo men soggi haa ko laarani fistango en sifa juulde Nelaaɗo Allah alayhi salatu wassalam. Taban en tawan bo haa kala fuɗɗam mas'alawol pat Imam Albani o wiyete kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ngam mbiɗen o mooɓi haa deftere man ko saahi haa juulde Nelaaɗo Allah alayhi salatu wassalam. Kanjum ɗum a tawata deftere ba maare mooɓnde caahiɗum haa juulde annabiijo. Amma a tawan ba maare windunde haa ko laarani juulde annabiijo kam. Amma ɗeya binduɗe sifa juulde annabiijo ɗo, ɗe ɗon mooɓi ko saahi be ko saahaaki. Kanjum deftere maako ɗo ba o wi'e na muqaddima, o mofti caahiɗum kawtuɗum haa mazhabaaji nayorji man ɗi pat maaji. Wa hadha huwa al-khayr fi hadha al-kitab. Nda ɗo kanjum ɗum woni khayru haa deftere teddunde tilimnde nde ɗo. O wi mas'alawol aranol ngol jangeten kadi, ngam naane ma to juuloowo wari haa juula ɗo, sey o huucita gal jiya suudu Kaaba hidde o habbira habbiraango harminorgo. Kanjum ɗum kadi nasaba an yabda'a rahimahullahu bi bayani istiqbali al-Kaaba. Lakin qabla hadha, en andi juulde nde ɗon mari haaje senuye hidde ko goɗɗo juula. Goɗɗo o seno haa senuye laatiiɗo o ɓaŋta yewre famarde, o ɓaŋta yewre mawnde, o nanga nangarɗam laatiiɗam kanjam ɗam woni ɓaŋtugo yewre famarde. Ba anduɗen her defte goɗɗe feere, nangaram ɗon mari sarɗiiji muuɗum, ɗon mari farullaaji muuɗum, ɗon mari gajibiiɗi muuɗum, ɗon mari pirtooji muuɗum, ɗon mari sunnaaji muuɗum. Amma deftere nde kam nde ɗon laarani juulgo, annabiijo no juuldi. Yo annabiijo hidde ko juula ɗon, o dari ɗo huuciti gal jiya alkibila. Kanjum ɗon fuɗɗiri kadi be jiya alkibila. Mas'alaaji ɗiya kam, kanji kam ɗi lore kadi haa defte goɗɗe feere binduɗe haa ko laarani nangarɗam be ko jongotiri be muuɗum haa mas'alaaji darananɗi juulde maajum man. E non bo haa ko laarani ko juulde man timmiditta sey be muuɗum, sahataako sey be muuɗum, nastugo wakkati en, izalatu najasa, anniya en, ɗo bo pat min shuruti madha? Min shuruti sala, nder sharɗiiji juulde, ngam juulde timmiditta sina be mas'alaaji man. E ɗum man bo majal man haa defte goɗɗe feere, ko ngam o tammi sappaago haa ko tammi wargo ɗo, haa yoga mas'alaaji man en tammi sappaago dow maaji, inchallah, to en ngari wolwango takbiratul ihram en, ba'da al qiyam en, ko nandi mas'alaaji banni, to woodi ko jongotiri be man haa mas'alaaji goɗɗi feere bo, nushiru ilayha inchallahu jalla wa ala isharatan sari'atan. Cappoɗen dow man be shakal laatiiɗo mujaz bi idnillahi jalla wa ala. Ma kadi moodibbo meeɗen mbiɗen haa ɗo, o fuɗɗiri be istiqbalul qibla, ay istiqbalul Kaaba, ay huucitirgo gal jiha suudu Kaaba, ay aynul Kaaba o nufoto haa ɗo. Her on laatiiɗo gi'anɗo suudu Kaaba man. Kanko kam laati ko o wajibi dow maako kam, o huucita dow maaru man, dow ayni suudu man. Amma on laatiiɗo mo wonay les suudu Kaaba, mo wonay haa Makka, kanko kam o huucita gal jiha suudu Kaaba man, ay gal jiha suudu man ndu woni. Wa istiqbalul Kaaba min jumlati shuruti salah. Huucitirgo gal jiha suudu Kaaba bo ɗon limte nder jumla sharɗiiji juulde. Sharɗiiji juulde bo, ma'ana muuɗum sharɗiiji, ashurutu fi salah, aw ashartu fi salati, ma yalzamu min adamihi adamu sihhati salah. Ay sharɗi to walaa, juulde sahataako. Bi ma'ana to ɓii Aadama waawan huucitugo gal jiha suudu Kaaba, o huucitay suudu Kaaba o juuli, juulde maako sahataako. E non ittugo coɓe en, e non wirnugo al'awra en, ila gayri dhalika min shuruti salah. Idhan ashartu fi salati ma yalzamu min adamiha adamu sihhati salah. Ɗon lismo, to sharɗi soyaama, juulde bo nde walaa, ay juulde bo nde sahataako. Wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun, aw adamun wala wujudun li dhatihi. Sharɗi haa juulde ɗo lismataako to sharɗi ɗon, Mbi'en juulde sey wona. Foti sharɗi wona, amma juulde wonataa. Na'am, foti jotta goɗɗo o nanga, na o waɗi sharɗiwol juulde kam na, amma o juulataa, o ɗon be nangarɗam, sey o juula na? Foti o nangi nangarɗam timmidiɗɗam, wakkati juulgo waɗay, na o juulataa, walla naane ma o nangi ngam haa o jooɗo banni o reena to juulde waɗi. Idan foti sharɗi wona, amma ko sharɗitaa wonataa. Foti bo ɓii Aadama nanga nangarɗam timmidiɗɗam, o huuciti gal suudu Kaaba, o ɗon juula, amma juulde maako mbi'en nde sahaaki. Goɗɗo wara wi'a, na on mbi naane ma huucititgo gal jiha suudu Kaaba nder sharɗi, na o kuucitiɗɗo, mbi'en juulde maako sahaaki ngam woodi sharɗiwol goɗngol feere o wadday. En paami ya ikhwani? Hadha ma'na ma yalzamu min adami adamu sihhati salah, wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun, wala adamun li dhatiha. Moodiɓɓe to ngari wolwango haala mas'alaaji sharɗiiji banniiɗo ɗo, ngam woodi tadakhul hakkunde sharɗiiji be gajibiiɗi, hakkunde sharɗiiji be ruknuuji. Kanjum ɗum kadi nahtaju an nushira isharatan sari'a haa ko laarani farqu hakkunde sharɗi be rukn. Ruknu kam ɗum juz'u nder kuugal kuweteengal. Juz'u nder kuugal kuweteengal, bana mbi'a ruku'eere, sujideere. Yani ruknuwol huwataake sey to kuugal man ngal ɗon huwe. Ruknuwol huude be kuugal maajum man. Amma sharɗi kam, kanyum kam arta kuugal, soobotire be muuɗum bo haa kuugal timma. Amma ruknuwol kam huwe nder kuugal wakkati huwete kanjum man. Bi maana wakkatiyel goɗngel ɗo, a wattaa ruku'eere, a ɗon dari. Wakkatiyel goɗngel bo a ɗon nder sujideere. Bi maana a sujidittaa a ɗon ruk'i wakkatiyel gootel. A darataako a ɗon sujidi wakkatiyel gootel. Kanjum moodiɓɓe men mbi nder far'uuji hakkunde sharɗiiji be ruknuuji, ashurutu takunu mutaqaddimatan ala alfi'li almashrut. Sharɗiiji kam, ɗi laato ɗi aarta kuugal kuweteengal. Jotta to mi wari haa mi juula, daga mi nastay nder juulde man, kuucitan mi gal jiha alkibila. Fa bittali, sharɗiwol aarti kuugal haa ɗo. Fastiqbalu alqibla yakunu mutaqaddiman ala madha? Ala sala. Amma kadi yalzamu istishabu hukmiha. Ɗon lismo ɓii Aadama sey soobotira be kiita huucititgo gal jiha alkibila man. Na'am, daga mi habbiray mi huucita gal alkibila, na huucititgo gal alkibila aarti juulgo, amma kadi be aartugo huucititgo gal jiha alkibila juulde fuu, sey mi soobotira be kiita huucititgo gal jiha alkibila ɗo haa mi timmina juulde am. Bi maana to mi habbiri habbiraango harminorgo, mi waylitake, mi hokkiti alkibila ɓaawo, juulde am ɗon na? Juulde am walaa. Ashartu istiqbalu alqibla yakunu mutaqaddiman ala sala, lakin yalzamu istishabu hukmihi. Sey mi soobotira be kiita man ɗo haa mi timmina juulgo man. Amma ruknu la yajuzu an yataqaddama ala alfi'l. Ruknuwol kam artataa kuugal. Ruku'eere artan juulgo na? Daraago artan juulgo? Habbiraango harminargo artan juulgo? Sujideere arta juulgo? Yani daga fuɗɗay juulgo sujida waɗan na? Waɗataa. Ruknuwol kam artataa kuugal, amma sharɗi kam sey arta kuugal. Ɓii Aadama o yaha o itta to woodi coɓe haa ɓanndu maako, o nanga, o ɓorno. Ɗo kam pat na sharɗiiji, sey ɗum arta habbiraango harminorgo. O haɓɓa anniya, ko ngam anniya kam ko ɓurata hurfindira be kuugal. Kama sayati mana inchallah. Amma ruknuuji kam, habbiraango harminorgo, ruku'eere, sujideere, silminaango, ila gayri dhalika nder arkanji 14 ɗo, kanji kam ɗi laato ɗum kanji man ɗin ngoni kuugal juulde man. Yani kuuje 14 ɗo, kanje ɗon ngoni juulde man. Yo sharɗiiji artanɗi, sharɗiiji jeenayi artanɗi juulde ɗo, walla sharɗiiji jeetati ala fi ba'dil madhahib artanɗi juulde ɗo, kanji kam ɗi nastataa nder juulde man. Kanji kam yaasi juulde ɗi ngoni. Amma kiita maaji, sey juulanɗo soobotira be kiita maaji haa timmina juulde. Amma ruknuuji kam, kanji man ɗin to en kawtidi ɗo, kawtata ngaɗa kuugal man kangal. Daraago, habbirgo, ruk'ugo, sujideere, ɗo kanjum woni juulde man nde fuu maare. Kanjum moodi ɓe mbiyata ar-rukn huwa juz'ul mahiyati, ay juz'ul fi'l, juz'ul amal. Bana haa juulde ɗo mbi'en ar-ruknu juz'un min ajza'i salah. Ruknuwol ɗo ɗum juz'uyel nder juz'uuji juulde man. Ko waɗi? Ngam juulde hawtataa sey to woodi ruknuuji ngari mahi juulde man, nde mahe dow ruknuuji man. Dagam janngugo Suratul Fatiha, goɗɗo janngataa alhamdu daga fuɗɗay juulgo. Dagam ruku'eere, idan kuuje ɗe ɗo petaaɗe haa ɗe ngaɗi ɗe 14 ɗo, kanje ɗen to ɗe kawtini kuugal man hawti. Idan الركن هو جزء الشيء، هو جزء الماهية، فلا يتقدم على الفعل. Ɗo ka artataa kuugal. إذن هذا هو الفرق الأول. Ɗo farquwol aranol. Dammitinen farquwol man, mbi'en: الشروط تكون متقدمة على الفعل المشروط، ويلزم استصحاب حكمها. أما الركن، أي الأركان، فهي لا تتقدم على الفعل، فهي جزء من الفعل، فهي جزء الماهية. الفرق الثاني، farquwol ɗiɗaɓol hakkunde ruknuuji be sharɗiiji. الركن بعض الشيء يفعل وينتهي. Ruknuuji ɗo ɗum yoga nder kuugal kuweteengal. To ruknuwol man huuwaama ni ngol timmi. Bi ma'ana to wakkati ruk'ugo waɗi, ruk'a, cendira be ruku'eere. To wakkati habbirgo wari, kabbira, habbirgo man timmi. To wakkati janngugo alhamdu, to a janngi ngol a timmini, a loroto jannga ngol na? Ani kangol ka haala maagol timmi, caaloɗa ndilla kuugal goɗngal feere. Idan ruknuuji kam, ruknuwol fuu to waɗaama ɗo haala mum timmi. يفعل وينتهي في أثنائه، haa nder kuugal man ton, bana ruku'eere, bana sujideere. Amma sharɗi kam, لا بد من استصحاب حكمه في كل الفعل. Sharɗi kam sina a ɗo sobotiri be kuugal man haa kuugal man timma. Amma juulde kam, to a ruk'ini ruku'eere ka a lorataa, to a ɓesdi ruku'eere feere ni juulde ma wonnake. Kuuwa haala man timmi, kuuwa haala man timmi, haa ruknuuji timma. Ɗume pat huuwe haa wakkati man. Amma sharɗiwol kam, to a huuciti gal alkibila, taa cendira be huucitugo gal alkibila ɗo haa cilmina. يلزم استصحاب حكم الشرط في كل الفعل، فإن اختل في أي موضع من مواضع الصلاة حكم على الصلاة بالبطلان. To sharɗiwol man sabbitake haa nokkuure nder nokkuuje juulde, masalan, a wari a darake a ɗo jannga alhamdu, a ɗo huuciti gal alkibila. A timmini alhamdu, a waylitake gal, a hokkiti alkibila ɓaawo, a ruk'i. حكم ببطلان الصلاة. Haa ɗo juulde ma wonnake na wonnaaki? Juulde ma wonnake. Ko waɗi? Ngam sharɗi kam, sey luttida be muuɗum daga fuɗɗam kuugal haa timmina kuugal man. الفرق الثالث, ɗo farquwol ɗiɗaɓol. Farquwol ɗiɗaɓol, نلخص, mbi'en, ruknuwol ma to huuwaama timmi. Kala ko ɗume fuu huuwe haa babal muuɗum, sobotirtaake be muuɗum. Sharɗiwol bo, to huuwaama ɗo ngol kiita maagol ɗon lutti haa juulde man nde timma. الفرق الثالث: العجز عن الشرط يختلف عن العجز عن الركن. Soynde waawgo waɗgo sharɗiwol, kiita man ɗo ferɗindiri be soynde waawgo waɗgo ruknuwol. Bi ma'ana to a waaway huuwugo sharɗi ɗo, kiita man feere be to a waaway huuwugo ruknuwol. Ruknuwol kam to a waawataa waɗgo ngal, kuugal man ngal walaa, ngal fuu ngal walaa. Amma sharɗiwol kam, kanjum ma ɗo moodiɓɓe to mbolwani sharɗi ɗon nandidina ɗum be waajib. Min haythu mbi'en ɓii Aadamaajo, to o waawataa waɗgo sharɗiwol ɗo, o waɗi deydey no o waara ngol pat, amma o waaway, mbi'en لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ngol yani dow maako mbi'en. E nam ba tammi wargo, inchallah jalla wa ala, haa huucitirgo gal jiha alkibila man ɗo. Na'am, kanjum ɗum moodiɓɓe mbiyata sharɗiiji ɗo, ما يتوقف عليها فعل الصلاة مع الإمكان. Ko juulde sahaago maare timmiditta sey be wongo ɗum, amma hawtaade e margo baawɗe waɗgo. Kanjum jotta goɗɗo wari, o ɗo ɗaɓɓita alkibila, o tiɗɗitinake haa ɗaɓɓitirgo alkibila. O taynorake alkibila ɗo gal ɗo woni. O juuli, o timmini, ɓaawo man o wi'aama alkibila nana gal ɗo woni, moodiɓɓe mbi'i o lornata juulde maako. Idan haa ɗo soynde waawgo waɗgo sharɗiwol, kiita man ɗo ferɗindiri be waɗgo ruknuwol to goɗɗo waaway waɗgo ɗum. Ko waɗi? Ngam o tiɗɗitinake haa waɗgo, o waaway waɗgo. Wa hakada haa ko laarani sharɗiiji luttuɗi man, كما سيأتي معنا إن شاء الله جل وعلا. Kanjum kadi moodibbo men wi haa ɗo, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idha qama ila salati istaqbala al-Ka'bata fil fardi wan nafli. Wa amara sallallahu alayhi wa sallam bidhalika faqala lil musii salatah, idha qumta ila salati fa asbighil wudu'a, thumma istaqbilil qiblata fakabbir. Ɗo mas'alawol aranol. O wi Nelaaɗo Allah mo jam e kisndam tabiti dow muuɗum, laatake no to ummanake juulgo, ay annabiijo to ummake haa o juula ɗo, o huucita gal jiha Kaaba. Ay haa Makka kam, kana yatawajjahu ila aynil Ka'bati. O ɗonno huucita dow suudu Kaaba man mal wakkati o wonno Makka. Amma fil Madina, kana yastaqbilu ila jihatil Ka'ba. Ɗo bo huucita gal jiha suudu Kaaba man woni. Annabiijo o ɗonno huucita gal jiha suudu Kaaba haa juulde farilla be juulde naafila fuu. O umruɗo bo goɗɗo on bonnunooɗo juulde muuɗum. Nde juuli juulde nde haanay ɗum, wari silmini dow annabiijo, annabiijo wi mo lora juul, a juulay. Yo annabiijo limtani mo kuuje doole ɗe ɓii Aadama sey waɗa ɗe haa hadisewol man. Ngol ɗo anndora haa jamen annde bo be hadisewol bonnunooɗo juulde muuɗum yeeso annabiijo. Kanko on moodiɓɓe mbi innde maako Khallad ibn Rafi'. Wa hadha warada fil Isaba li Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Innde maako, as-sahabiyul jalil Khallad ibn Rafi'. Hadisol man bo ngol wari min hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu. Gal hadisol Abu Huraira, Allah ceniiɗo yerdo mo. Annabiijo biinooɗo, bonnunooɗo juulde muuɗum man, "Idha qumta ila salah," to a ummanake juulde, "fa asbighil wudu," nangu nangarɗam timmidiɗɗam. Ay al-isbagh itmamul wudu wa ikmalu. Timmiditgo her nangugo nangarɗam, nanga marra tattati en, e non bo to looti terde fuu ɗo haa waɗa ba nastan terde wonde feere en, loota coɓɓuli en haa ba nastan haa semde en, wa hakadha, loota kosngal muuɗum haa ba nastan haa korlal en. Hadha kullu yadkhulu fi babi isbaghi al-wudu, ay nangugo nangarɗam timmidiɗɗam. Thumma istaqbilil qiblata fakabbir. Annabiijo ɓaawo ɗon huuciti gal alkibila, nden kabbira kadi. Haa ɗo, istaqbilil ka'bata amrun, wal amru lil wujub. Annabiijo umri mo. Umroore man bo je wajibingo ko o umra maajum man, ngam ko annabiijo tiiɗe farullaaje, sey ɓii Aadamaajo waɗa ɗe hidde ko juulde muuɗum timmida. Idan huucitirgo gal jiha suudu Kaaba ɗo, shari'a shar'i ɗum, shar'ugo wajibaago man wari fi kitabillah wa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ajma'a al umma ala dhalik. Dalilaaji tati. Haa deftere Allah ma, Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo wi, "Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu." O wi, "Fawalli wajhaka shatra al masjidi al haram." Huucitin yeeso maaɗa gal jiha suudu Kaaba. E ngonɗon bo pat, kuucite gal jiha suudu Kaaba. Aayaaje ɗo warada fiha, wari her maaje umrugo juulɓe. Juulde maɓɓe sahataako sey to ɓe kuuciti gal jiha suudu Kaaba. Ay, laatiiɓe ɓe ngalaa haa Makka, ɓe ngi'ataa suudu man ayni maaru, zaati maaru. Amma gonɗo haa Makka kam, gi'anɗo suudu kam, o huucita dow maaru, kayru man ɗon ayni maaru. Amma gonɗo yaasi Makka, bana Madina en, Sham en, Yaman en, gure meeɗen, gure luttuɗe, ɓe kam ɓe nastan nder konngol Allah ngol Allah wi annabiijo, wakkati o ɗonno haa Madina, Allah wi mo, "Fawalli wajhaka shatra al masjidi al haram." Moodiɓɓe mbi, "Shatra al masjidi al haram ay qibalahu." Ay huucitin yeeso maaɗa gal jiha aw wajihil Ka'ba. Ay jihatal Ka'ba. Na ayni maaru, ay jiha gal ndu woni man. Ay hakkunde fuuna e woyla, walla hakkunde woyla e fombina, ɗum pat ɗum alkibila maaɗa. Yo ɗo aaya ngarka ka Allah cenɗo farliɗini dow juulɓe huucitirgo gal jiha suudu Kaaba. Taban aaya man moodiɓɓe mbi, "Huwa awwalu naskhin fil Qur'an." Aaya kaɗo ɗo, ka Jawmiraawo wi annabiijo, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka shatral masjidil haram, wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu." Ɗo aaya man ɗo, kanka kan woni aaya arana ka Allah nasi kiita haa deftere muuɗum. Wa awwalu ayatin jaa fiha an-naskhu fi kitabillahi jalla wa ala. Kanjum ɗum waɗi, qala al-imam Ibn Kathir haa deftere maako Tafsirul Qur'an al-Azim, kama jaa, o wi, an Ali ibn Abi Talhata an Ibn Abbas radiyallahu anhu annahu qal: kana awwala ayatin, aya arana ka Jawmiraawo nasi kiita haa deftere muuɗum, aya je alkibila ɗo. Kanka kan woni aran an-naskhu fil Qur'anil Karim. Ɓaawo man bo kadi kiitaaji goɗɗi feere bo tokkiti, Allah ceniiɗo ɗon nasa kiitaaji man. Qala al-imam Ibn Kathir rahimahullah wa ghayruhu, haa defte maɓɓe nde ɓe ngari haa tafsirgo nda aya kaɗo ɗo, ɓe mbi Nelaaɗo Allah, lamma hajara ila al-Madina, amarahu Allahu bi an yastaqbila Baytal Maqdis. Allah umri mo o huucita gal jiha Baytul Maqdis. Ton Yahuuda'en bo kuucititta njuulano. Haa ɗon fa fariha al-yahudu farahan shadidan. Yahuuda'en ceyi seyo saatungo jamum wakkatiyel maajum man, nde annabiijo bo ɗonno huucita gal jiha lesdi Sham. Fastaqbala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam jihata Baytil Maqdis bid'ata ashara shahran. Annabiijo ɗonno huuciti gal jiha Baytul Maqdis man lebbi 10 e gelle. Wari haa riwayaaji goɗɗi feere lebbi 17. Ɗo kam pat to o ɗon juula gal jiha Baytul Maqdis o huucititta. Haa Allah ceniiɗo yi o ɗonno ɗuɗɗina toraago Allah, o tijjo gal dow, o toro Allah, o yiɗi Allah huucitina mo gal jiha qibla ka baaba maako, maama maako Annabi Ibrahim huucitanno, kanka kan woni jihatu Al-Kaaba. Nden kadi Allah ceniiɗo wi mo: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama." Allah wi mo: "Mi ɗon yi'a firlitaago yeeso maaɗa gal jiha asama." Li anna Allaha fis sama. Ani o ɗon ɗuɗɗina toraago Allah haa Allah ceniiɗo huucitina mo haythu qiblati abihi Ibrahim. Allah wi mo kadi: "Mi jaabanake ma. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha." Allah wi mo: "Mi umrete kuucita gal alkibila ka ɓurdiɗa yerdaago. Fa walli wajhaka." Haa ɗo umroore man jippi kadi. Ay to a juulan jotta kam, a ɗonno huucita gal Sham go, kiita man timmi. Allah nasi kiita man, wi jotta kam kuucita gal toy? Gal jiha suudu Kaaba. Hadha amrun, ɗo umroore nde o umri annabiijo. Ɓaawo man o wi: "Fa wallu." Ɗo bo sahaabo'en be luttuɓe nder juulɓe ila an taquma sa'a. "Fa wallu wujuhakum." E ngonɗon bo fuu onon luttuɓe nder juulɓe, wa haythu ma kuntum. "Fa wallu wujuhakum shatrahu," kuucitine geece mooɗon to on ɗon juula gal jiha suudu Kaaba man. "Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim." Yahuuda'en ɗo, ɓe ɗon anndi huucitirgo gal jiha suudu Kaaba ɗo, kanjum ɗon woni goonga. Je Allah nasi wartiri ma gal ton ɗo, nde Allah umri ɗum kam, kamɓe fuu ɓe anndi kanjum woni goonga, ngam ton Annabi Ibrahim bo huucitanno to ɗonno juula. "Wa ma Allahu bi ghafilin amma ya'malun." Ɗume ɓe ngaɗino? Naafiki'en, Yahuuda'en be nanduɓe maɓɓe nder naafiki'en, ɗume ɓe mbi? Ɓaawo nde Allah ceniiɗo sanjiti kiita kaɗo ɗo, ɓe mbi: "Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha." E ɗume waɗi ɓe hannde? Ɓe canjitake, ɓe pirlitake, ɓe ngayliti, ɓe canjiti alkibila ɓe kuucanno. Keenya ɗo ɗon ɓe ɗonno kuucita gal ɗo. Na keenya ma, zuura ɗo ɗon annabiijo juulɗo gal Baytul Maqdis o huuciti. Ɓe cettini asira non o sanjiti. O huuciti gal jiha suudu Kaaba, ngam juulde arande nde annabiijo juuli haa Makka, o huuciti gal suudu Kaaba, hiya salatul asr. Juulde asira. Zuura man mal o juulino, wa kana qibala Sham. Kanjum ɗum kadi naafiki'en be Yahuuda'en ɗonno ƴamƴamtira kadi. Ɓe mbi: "Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha." Kanjum Allah wi: "Sayaqulu sufaha minan nas." Na'am, wallahi, sadaqa rabbuna jalla wa ala. Innahum humus sufaha. Kamɓe ɓe ngoni jo'en, amma ɗum moodiɓɓe kam, huujiiɓe Tawra. Na'am, ɗum moodiɓɓe ardotooɓe no haa suudu Kaaba. Ɗum moodiɓɓe ɓe mbi'anno ahbarul yahud, ulama'ul yahud, walaa moodiɓɓe njottino ɓe. Na'am, lakin ɗum moodiɓɓe fewre. Fasammahumullahu sufaha. Allah wi ɓe ɓe ɗo, ɗum joha'en, kamɓe be nanduɓe be maɓɓe nder naafiki'en ngancannooɓe annabiijo. Joha'en tammi wiigo ma, mallum'en fewre tammi wiigo yo, ɗume firliti on, accini on huucitirgo gal jiha alkibila ka kuucitannoɗon? Allah wi jaaba ɓe, mbi'a ɓe: "Qul lillahi al-mashriq wal maghrib." Allah on mari fuɗirɗe be mutirɗe fuu, na Allah on mari. Na alkibila yimɓe ndewata go, na Allah yimɓe ndewata. Umroore Allah nden huwata. To kanko on umrino kuuciton gal jiha Baitul Maqdis, kanko on ndewotonno. Hande bo kanko on jippini aya wakkati man, o wi ɓe o sanjito, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir." Allah on hiitoto, Allah on umrata ko o yiɗi, Allah on woni deweteeɗo, na alkibilaaji man. Kuucitiɗon gal to, ɗum Allah ndewotonno. Allah on umri, na onon be giɗaaɗe mooɗon. Wakkati annabiijo huucitinno gal Baitul Maqdis, wona kanko yiɗi waɗi. Allah on umri mo ɗum nde o huuci Madina. E jotta bo Allah on umri mo, Allah on sanji kiita. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Allah on hiitoto ko o yiɗi. Kanjum ɗum kadi Allah wi mo, "Qul lillahi al-mashriqu wal maghrib, yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim." Mumin'en kam Allah handake ɗumen. To Allah wi ɓe ngaɗe hande kaza, jango wi ɓe canje, ɓe ɓaŋta juuɗe ɓe mbi'a, "Ya Allah, min jaɓi, an woni Jawmiraawo amin. Ko ngiɗɗa min ngaɗata." Amma joha'en, naafiki'en, mallum'en fewre, ɓe pe'ina ra'ayuuji maɓɓe be ideeji maɓɓe kamɓe dow umroore Allah. Ngam naane ma giɗaaɗe ɓe tokki. Yo Allah handake ɓen ɓe o muuyi handaago. Hum Muhammadu ibnu Abdillah wa sahbuhu. Annabiijo meeɗen be sahaabo'en maako be tokkiiɓe annabiijo ila an taquma sa'a. Ɓen laatiiɓe ɓe ardititaako Allah, ɓe ardititaako nelaaɗo Allah. Kanjum ɗum Allah mani sahaabo'en annabiijo kadi. Haa ɗowtanaago maɓɓe annabiijo, soynde battiɗinaago maɓɓe be haalahon haalahon buude'en be yimɓe ɗariiqa cankitinta wakkati maajum. Allah wi, "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata." Haa to bo wi, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Naam, hadha al-khitab ɗum ɓe en ngonno wakkati ayaaje man jippo, sahabatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah mani ɓe, kamɓe ɓen tabititta wakkati jarriboore. Yahuda'en bo to nananno ɗo, cilmano, acca wuccitirgo gal to, nasta diina Silaama laaɓka, kuucita gal jiya suudu Kaaba ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Kanjum ɗum kadi Jawmiraawo wi sanjiti kiita ɗo, ngam ma o sendita hakkunde ɓen nuɗɗinanɓe be ɓen ɓe nuɗɗinta. "Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibayh." Naam, woodi fanjitittooɓe ɗon. Allah foti daga nyande annabiijo huuci Madina ɗo, Allah wi mo huucitir gal suudu Kaaba no haala timmi. Amma Allah wi umri mo ɗo tawon. Ɓaawo lebbi 17 sanji kiita man, ngam o sendita hakkunde mumin'en be naafiki'en. To kanjum ɗum kadi Allah handi mumin'en kam tabitini ɓe dow laawol laaɓngol. Ɓaawo man ɓe mbi'an yo, ni kam juule maɓɓe arane kam jahay. Yahuda'en ɓen woni kadi nde ɓe canjay kamɓe. Haa ɗo sanjugo man ɗo jawmu diina kanko sanji dey. Naam, annabiijo ka sanjata. Kanjum ɗum nde ɓe ƴamno mo o sanjana ɓe, o wi ɓe, "Ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi." Ngam diina man ka Allah, yo haa ɗo bo nde diina ka Allah o sanji. Nde o sanji, enen bo canjen kadi. Ngam kanko on umrata ko o yiɗi, kanko on woni ala kulli shay'in qadir. Haa ɗo ɓe tokki kadi, ɓe ɗo cakkina haala on ngoɗkon kadi, ni kam juule maɓɓe arane kam noy ngoni ɗe, noy ɓe canjiti jotta ɓe ngaylitake. Jawmiraawo wi, "Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum." Jawmiraawo yeebataako juule mon arane man. Ɗeya man bo kanko on wiino on kuuciton gal to, o jaɓi ɗe. Ɗe bo o jaɓan ɗe non ngam kanko on sanji kiita maajum man. Fa samma Allahu salata huna imanan, bana mbiɗen her darseeje meeɗen goɗɗe. Dalla dhalika kadi ala anna salata hiya tawhidul amali. Tawhidi man ma wangata sina ɓii Adama to ɗo juula ba annabiijo juuli. Sina to ɓii Adama ɗo juula fu tawhidi laaɓata her muuɗum. Ɓii Adama wi ɓernde maako laaɓnde, o ɗon nuɗɗini Allah, Allah on dewe, to o juulata mbi'en huwa kafir. Li'anna as-sala hiya tawhidul amali, hiya tatbiqul amali li hadha at-tawhid, alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-sala. Idan ɗo deydey ko laarani masala e jongotirɗi be aya jippiika ka. Yo hadiseeji bo jur ngari, nder maaji hadithul musi'i salata. Ɗo hadisewol cahingol mbiɗen, ngol wari ha Bukhari be Muslim be defte goɗɗe feere, min hadisi Abi Huraira, be hadisewol derraawo Khallad ibn Rafi'i man ɗo, annabiijo wi mo, "Thumma staqbilil qibla." Huucitir gal jiha alkibla, ɗo bo mbiɗen umroore. To, woodi ijma bo ɗon. Naqala al ijma'u an-Nawawiyyu wa Ibnu Abdil Barri wa Ibnu Rushdin wa Ibnu Hazmin. Ɓe ɗo e pat maɓɓe, ɓe naƙalni, ɓe tonganake en pottal jam'en annde. Pottal maɓɓe bo mahaaɗo dow ko cappiɗen jotta iɓgo e aayaaje be hadiiseeji ɗo, dow juulde ɓii Aadama sahataako to ni o ɗon laara suudu Kaaba kam, sey o huucita o ɗon yi'a ndu. To na haa Makka o woni bo, o huucita gal jiha suudu Kaaba woni. Sina non kam pat juulde maako sahataako. Ɗo ɗum pottal juulɓe. Bal qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyata rahimahullah: "Istiqbalul qiblati fi salah min al-ilmi al-ammi inda kulli ahadin min al-muslimin." O wi huuciteego gal jiha suudu Kaaba ɗo, ɗum anndal, walaa mo anndaa ngal nder juulɓe, o wi. Hada ijma'ul umma. Ɗum anndal kuɓidinngal her kala ko moyjo fuu, anna istiqbal al-Ka'ba min shara'iti sihhati salah. Huuciteego gal jiha suudu Kaaba ɗo, ɗon nder sharɗiiji sahaago, ɗon nder sharɗiiji sahaago juulde. Yo ɗo dalilaaji tati tedduɗi, tilimɗi, cappake ɓii Aadama, to ni o waawan huucitugo gal jiha suudu Kaaba, o walaa geldol shar'inkewol kam pat, to o huucitay gal jiha suudu Kaaba, juulde maako sahataako. O wi: "Wa kana sallallahu alayhi wa sallama fi safari yusalli nawafila ala rahilatihi wa yutiru alayha haythu tawajjahat bihi sharqan wa gharba." Ɗo kam pat hadiiseeji de je o wolwata ɗo pat ɗum hadiiseeji o sappoto en. Kanjum haa les man to en lorake ɗo, en tawan o wi en rawahu fulan, rawahu fulan, rawahu fulan. O wi Nelaaɗo Allah laatake haa juulde maako, nde o juulanno naafilaaji haa jahaangal, o ɗonno dow ngeelooba maako ɗo, o ɗonno juula dow ngeelooba man, ay o jippataako. O ɗonno waɗa witri maako bo dow ngeelooba man, gal nga huuciti fuu, fuuna, hiirna, pat ɗo kam, o jippataako, o waylititta ngeelooba man nga huucita gal jiha suudu Kaaba, gal nga huuciti nga yahata man kam pat, ɗo ka o ɗon juula. Ɗo bo mas'alawol ittitinteengol haa nder gajibiwol aranol go. Bi ma'ana, waajibi, sharɗi juulanɗo pat, sey huucita gal jiha suudu Kaaba, sey waane en, waane en, waane en, waane en kam, yasqutu anhum istiqbalul qibla. Kamɓe kam ɗon yana dow maɓɓe sharɗiwol be wajibaagu huucititgo suudu Kaaba. Nder maɓɓe, gaɗanɗo jahaangal. To o ɗon juula naafila ɗo, dago to o juula naafila gal mba'anteewa maako huuciti fuu. Akhdan min hadha al hadith. Ala rahilati, Annabiijo ɗonno juula dow ngeelooba maako, naafila maako jemma, witri, o maɓɓirta juulde jemma no, ɗo kam sharɗiwol huucitirgo gal jiha alkibla yanan dow ɓii Aadama. Kanjum ɗum moodiɓɓe mbiyata illa fi nafilati fi safari. Sey haa juulgo naafila haa jahaangal. Ɗo kam huucitirgo gal jiha alkibla na sharɗi. To huuciti bo mbiyen giɗa ɗum. Amma na sharɗi, na waajibi. Ko waɗi ngam Annabiijo jahaale maako o yahata pat, to o ɗon juula naafila jemma walla witiri, ɗo kam gal ndabbawa man huuciti pat, gal ton o huucititta, o juula naafilaaje maako ɗe jemma. Daliila mas'alawol man bo, nazala qawluhu ta'ala, konngol Allah ɓaŋiiɗo jippi, "Fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah." Gal kuucitiɗɗon pat, gal ton alkibila woni. Yalzamu min dhalika ithbatul wajhi lillahi jalla wa ala. Moodiɓɓe men mbi, ay min haythu lazim. Kanjum Ibnu Kathir be tana maako nder moodiɓɓe mbi, hadhihi al aya fi salati nafila. Nda aya ɗo jippake haa juulde nafila. To takku dow maaka man ɗo, hadisewol ngol nanɗen jotta, moodibbo men wi rawahu Muslimun wa sahhahahu at-Tirmidhiyu rahimahullahu jalla. Idhan annafilatu fi safar, ɓii Adama juula gal moota muɗum, avion, kombewal, ngeelooba o wa'i, o yahan be kosɗe non, ɗo ka shar'i wala o huucita gal alkibila. Ɗo ka o juula gal ko o wa'i man huuciti fuu. Woodi mas'alawol ɗon haa ɗo. Mas'alawol man ngol ɗon jongotiri be ko wari haa yoga hadiseji nder maaji, wa kana ahyanan idha arada an yatatawwa'a ala naqati istaqbala biha alqiblata fa kabbara, thumma salla haythu wajjahahu rikabuhu. O mas'alawol mbiɗen ɗon jongotiri be haala ka. Hadisewol ngol ɗo rawahu Abu Dawud wa Ibnu Hibban wa ghayruhum. O laatake no wakkatiyel goɗngel, ay annabiijo men man, to o marino haaje julgo naafila dow ngeelooba, o darna nga tawon, o huucitina nga gal alkibila, o habbira habbiraango harminorgo, nden kadi o dilla o hooca laawol ngol o yahata, ɗo kam o juula gal nga huuciti fuu ɓaawo man kam. Ni kam holli en haa hadisewol ngol ɗo kam, annabiijo wakkati o habbirta habbiraango harminorgo kam, o huucitina ngeelooba man gal jiha Makka, gal jiha suudu Kaaba. Ɓaawo man bo, o huucitina nga gal o yahata fuu, o ɗo juula kadi ɗo kam. To ni kam, moodiɓɓe woɓɓe feere kooci hadisewol ɗo ɓe mbi, ɓii Aadama, ko sharɗiwol huucitirgo gal jiha alkibila walaa dow maako, to o ɗo dow jahaangal, o ɗo dow ndabbawa walla ko nandi be muuɗum, moota en bo, to o fuɗɗan julde man kam, o huucitina ndabbawa man ɗo gal alkibila, o habbira habbiraango harminorgo tawon. O fuɗɗa julgo, ɓaawo man kadi o huucita gal nga yahata fuu. Ɗo konngol gootol nder konnguɗi garɗi haa mas'alawol man. Mbiɗen en ɗon mari mas'alawol haa ɗo, li hadithi Anas. Hadisol ɗo huwa hadithu Anas radiyallahu anhu. Moodiɓɓe woɓɓe feere kooci haa hadisol man ɗo, ɓe mbi wonan dow on gonɗo dow jahaangal, ko en mbi kanko kam walaa huucititgo gal alkibila wajiboto dow maako bo, amma wajibi to haa o fuɗɗa kam, o darna ndabbawa man, o huucitina nga gal alkibila, o habbira kadi ɓaawo man, o yaha gal o yiɗi fuu. Hadha qawlun. Wal qawlu thani huwa qawlu Abu Hanifata wa Malik wa Ahmad ibn Hanbal fi riwayatin anhu. Ɗo bo konngol ɗiɗaɓol haa mas'alawol man. Abu Hanifa wi ngol, be Imam Malik, be Ahmad ibn Hanbal haa riwaya. Ɓe mbi, "La yalzamuhu dhalik." Lismataako mo haa jahaangal kam. Ɗo kam ko ngal ɗo huuciti gal toy fuu, habbira tan habbiraango harminorgo. E no ngaadoton be hadisewol Anas? Ɓe mbi hadithu Anas yuhmalu ala al-istihbab la ala al-wujub. Ko waɗi? Ngam hadiseji goɗɗi garɗi nder maaji ɗi janngunoɗen naane go. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam fi safar yusalli nawafil ala rahilatihi wa yutiru ala haythu tawajjahat bi. Ngol ɗo be nandu maagol jur wari. Wi'ay annabiijo haa habbiraango harminorgo ka o ɗo daro o huucitano, wi'ay atlaqat itlaqa. Ɗi ɗelliti ɗellititki non, kanjum moodiɓɓe ɓee ɗo Abu Hanifa wa Malik wa Ahmad fi riwaya, ɓe mbi la yalzamuhu inda takbiratil ihram an yastaqbila al-Kaaba. Lismataako mo habbiraango harminorgo o huucita gal jiha alkibila. Ko waɗi? Ngam hadiseji ɓurnal garɗi fuu ɗelliti non. Annabiijo haa julde naafila kam pat, o ɗonno juula gal ndabbawa man nga yehi fuu. Hadisu Anas je wari, nanɗen jotta, o ɗonno huucitina ndabbawa man, o habbira ɗo, ɓe mbi kangol bo moodiɓɓe efti ngol dow yiɗeego non, na waajibi kam. Bi maana mbi'en to a ɗo waɗa jahaangal ɗo, to a yiɗi nafgo ɗo, wakkati puɗɗata naafila man kam, minal mustahabbi, huucitina ndabbawa man gal jiha alkibila. Ɗo bo mustahab non, laysa wajiban. Hakadha jama'u bayna al ahadith. Banni ɓe moftiri hakkunde hadiseji man, rahimahumullahu rahmatan wasi'a. O wi, taban, huna, naane ma en mbi huucitirgo gal jiha alkibila ɗo ɗum sharɗi, ɗum wajibi dow kala juulanɗo fuu. Ɗo kay o woni fuu dow lesdi, o woni nder ndiyam, o woni ila gayri dhalika. Sawa'an o ɗo yi'a suudu Kaaba walla o yi'ata ndu, pat mbiɗen wajibi sey goɗɗo huucita gal jiha alkibila. Sey julde naafila nde jahaangaljo juulata. Ɗo kan en nani hadiseji man. To, woodi ɗiɗaɓo fahinta bo, kanyum bo dago to o huucitita gal jiha alkibila julde maako saaho. Ko waɗi naane ma mbiɗen ma al imkan. Ɗum moyjo? Li ajzin. Ɗo bo to o waaway. O waɗi dabare no o huucita gal alkibila pat ɗum heɓanaaki mo. Mbi'en haa ɗo loroɗen haa konngol Allah, "Fattaqullaha mastata'tum. Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj." On mo waawata, tampuɗo, tampere man bana ɗume? Kal maradi, bana nyawu en. Nyawu haɗan mo waylitaago. O waawata dimbaago sam. Ɗo mbi'en mo ta wakkati wurto a juulay. An kam, huucitugo gal jiha alkibila yani dow maaɗa ngam a waawata. Walla bo ɓe ɗo kaɓɓi mo, marbut bil ribat, bil hibal. Na'am, ɓe ɗo kaɓɓi mo, o heɓata dabare maako no o firlito, no o waylito. O bo mbi'en hucciɗo gal jiha alkibila yani dow maako. Idan ɓe ɗo pat nder yimɓe ɓe moodiɓɓe ittitini huccitugo gal jiha alkibila wajibititaako dow maɓɓe. Idan en ɗon mari yimɓe marɓe sifaaji ɗiɗi: jahaangaljo, naafanɗo, oo ɗo ɗo yasqutu anhu istiqbalul qibla, on laatiiɗo marɗo sifa al ajz, o waawataa. Na'am, o bo mbi'en huccitugo gal jiha alkibila yani dow maako, o juula gal heɓanto mo fuu. Wa thalithan, on laatiiɗo kulɗo, shiddatul khawf, kulol caatungol jamum, o ɗon ɓornotiri be maagol. Bana moy? Bana goɗɗo mbaroga ɗon tokki mo, walla konneejo ɗon tokki mo non. O heɓan o daro o huccita gal jiha alkibila na? O heɓataa. O bo yani dow maako non, o juula gal heɓanto mo fuu. Walla bo haa haɓre, wakkati to iltaqa saffan, na'am, hakkunde haɓooɓe, haɓre ummake hakkunde maɓɓe, ikhtalatu bil qital. Haa ɗo ɓe mbi'en, to ni heɓataako huccitugo gal jiha alkibila, haa ɗo bo huccitugo man yani non, o juula no heɓanto mo fuu. Idan ndaa maranɓe sifaaji tati ɗiɗo ɗo, moodiɓɓe men mbi, shari'a hoytinani ɓe. Ko waɗi? Ngam margo geldol dagnanangol ɓe haa soynde huccitugo gal jiha alkibila man. Jawmiraawo biiɗo, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Ɗo ɗum ɗon sappo dow hoytinma shari'a. Kanjum moodiɓɓe to mbolwani mas'alawol ɗo pat ɓe mbi'a, "Wa hadha min yusri shari'a wa samahatiha wa suhulatiha." Ɗo ɗum ɗon sappo nder hoytinma wari her diina ɗo Allah deftinay yimɓe ko ɓurata yimɓe sembe. O wi, "Wa kana yarka'u wa yasjudu ala rahilatihi ima'an bi ra'sihi wa yaj'alu sujuda akhfadu min ar-ruku'i." O wi Nelaaɗo Allah, o laatake no to o ɗonno juula dow ndabbawa maako man ɗo, o ɗonno ruk'a, o sujida dow ndabbawa maako be sappaago be hoore maako non. Ima'an bi ra'sihi. Ay, o waɗa sujideere ɗo nde ɓurtan lestugo dininta ruku'eere. Bi maana to o ɗon jooɗi dow ngeelooba, o wari ruk'ugo ɗo, o turo ni. To o wari sujiditgo bo, o ɓesda turaago man ni. Yani sujiditgo ma, o lestina ima man. Ruk'eere bo, o towna dow sujiditgo man. Kanjum ɗum woni ma'ana ima'an bi ra'sihi. Mas'alawol ɗo ngol ɗon jongotiri be mas'alawol goɗngol tammi wargo. Bi ma'ana ɓii Aadama banni o watta sunna man, dagataako o hoo'a walla lesdi o wara o sujida dow maari, walla o hoo'a waflaare en o wara o sujida dow maari. Sayati ma'ana hada. Innama as-sunna an yumi bi ra'si. O sappo be hoore maako banni. To ruku'eere ma o sappo ni. To sujideere bo o sappo, o lestina ni. Banni annabiijo laati waɗanno. O wi, "Wa kana idha arada an yusalli al-faridata nazala fastaqbala al-qiblata." To o laatake o yiɗno haa o juula julde farulla bo, o ɗon dow jahaangal man, ɗo ka o jippo, o huucida gal jiha alkibila. Haa ɗo moodiɓɓe men mbi, julde farulla kam dagataako goɗɗo juula nde ba sifa nanɗen ɗo. Na'am. Sifa nanɗen ɗo kam pat ɗum julde naafila. Annabiijo ɗonno juula naafila jemma dow ngeelooba muuɗum. Nder naafila man bo witri. To farulla waɗi, julde subaha waɗi kam, ɗo ka o jippo dabbawa maako kadi. O juulataa gal ngeelooba huuciti fuu. Yanzil, o jippo, o huucita gal jiha alkibila, o juula. O ruk'a ruk'eere deydey no nde woni, o sujida bo dow lesdi deydey no sujideere waɗete. Ko waɗi o waɗi banni? Ngam o waawan waɗgo ɗum. Na'am, en paami ya ikhwan? Ngam mas'alawol ngol ɗon jongotiri be ngol ɗo haa ko tammi wargo. Foti goɗɗo ɗon her jahaangal man bo o waawataa jippaago. O ɗon nder piirowal, o ɗon nder kombewal. To o darake, kombewal dimboto, o do'o nder ndiyam. Haa ɗo bo daraago man yanan dow maako, o juula jooɗi jooɗi. Hada sayati ma'ana fil masail inshallah allati sata'ti. Walla o ɗon nder piirowal, walaa haa babal o daro sam. Wakkati ɗo wurto. Walla bo yidde ko o jippo piirowal man wakkati wurtoto. Walla yidde ko o jippo moota man, wa hakadha. Yo ɗo bo huucitugo gal jiha alkibila man foti yana dow maako to geldi banni ngaɗi. Amma ɗo kadi heɓanto mo o jippo annabiijo, farulla kam o ɗonno jippo ngeelooba man ɗo, o luttata dow maaga o juula, fastaqbala alqiblata, o huucita gal jiha alkibila. Wa amma fi salatil khawfi shadid. Ɗo bo mas'alawol gootol nder mas'alaaji dagnanɗi ɓii Aadama o juula o huucitay gal alkibila, mbinoɗen naane go, kangol o taccitini o waddani en haa ɗo. O wi: "Wa amma fi salatil khawfi shadid", amma haa julde kulol caatungol kam, "faqad sanna sallallahu alayhi wa sallam li ummatihi an yusallu rijalan qiyaman ala aqdamihim aw rukbana." Annabiijo shar'ani ummaatoore maako ɓe njuula, ɓe ɗon ndari, walla bo ɓe ɗon mba'i dow geelooɗi maɓɓe. Rijalan ɗo, ɓe ɗon ndari dow kosɗe maɓɓe. Yani dariiɗo dow kosɗe, foti o huucita gal alkibila, foti o huucitita gal alkibila. Ko waɗi? Ngam woodi mo o dari, o ɗo haɓa be muuɗum. Walla woodi mo o doggiditta tada jokko mo. Woodi kulol caatungol o ɗo ɓornotiri be maagol. Walla bo to o jippake ngeelooba o juula ɗo, waato huunde hallunde heɓan mo haa nokkuure maajum man. Yo shari'a wi'a mo ta jippa, doggu non an kam. Ngam a kisa haɗaru je ngontindirɗa, yo juul a ɗo dogga man non. Na'am, a ɗo huuciti, a huucitay fuu dagi ɗum, julde ma saake. Ko waɗi? Ngam a ɗo ɓornotiri be kulol, a ɗo ɓornotiri be kulol caatungol. Kanjum ɗum o wi kadi Annabi shar'ani ummaatoore maako, ɓe njuula ɓe ɗon ndari dow kosɗe maɓɓe, walla ɓe ɗon mba'i dow geelooɗi maɓɓe, ɓe ɗo kuuciti gal alkibila, walla ɓe kuucitay gal alkibila man. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, nden kadi Nelaaɗo Allah mo jam e kisndam tabiti dow muuɗum o wi: "Idha ikhtalatu fa innama huwa at-takbir wal isharatu bir ra'si." To ɓe njillotiri, haɓre moddi hakkunde maɓɓe be konne'en, ɗo kam he'anan ɓe habbirgo be sappaago be hoore tan. He'anan ɓe habbirgo be sappaago be hoore. Ay, ko ɓe ruk'ay, ko ɓe cujiday be tiinde haa lesdi bo, he'anan ɓe ɓe ɗo kabbira, ɓe ɗon cappo be ko'e maɓɓe tan. To ruku'ere ma goɗɗo sappo ni, to sujidere bo goɗɗo waɗa ni. To heɓataako bo yumi'u ima'an non. O ɗo sappo banni non, o andi ɗo haa ruku'ere o woni, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal, Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la. Yumi'u madha? Yumi'u ima'a. Idha ikhtalatu fa innama huwa at-takbiru wal isharatu bir ra'si. O andi e o woni fuu. Yo ɗo deydey mas'alaaji darananɗi no ɓii Aadama juldata to o ɗon her jahaangal, e noy farulla bo haani o wonda be muuɗum. Haa farulla kam dagataako o juula dow ngeelooba, sey to o heɓantaako mo. Kanjum ɗum waɗi haa kuuje ɗe Allah cenɗo, ɗe Annabi sharɗiti kam fuu, ɓii Aadama sey o laato o ɗaɓɓitiɗɗo waɗgo ɗe deydey no Allah waɗi, amma o waawaayi. Nden kadi mbi'en o yandinane haa ɗo. Kanjum Annabi no ɗo wa'i dow ngeelooba, walla an ba'iɗo dow moota, walla dow kombewal ko nandi be muuɗum ɗo, to heɓante daraago juula kam ɗo ka, kanjum woni wajibi dow ma. Heɓante daraago huucita gal alkibila, ruk'a, sujida, tigga tiinde ɗo, ɗo kam kanjum ɗum woni wajibi. Kanjum Annabi o jippotono nde heɓanto mo. E to heɓantaako ma bana cifiɗen, kombewal yirloto, o do'oto, wala babal, woodi ko tokki mo, o ɗo hultori, ko nandi banni, yo ɗo bo haa ɗo o juula deydey no heɓanto mo man. O ɗo huuciti, o huucitaay, o ɗo wa'i dow ngeelooba maako, o sappoto sappi sappi non, yo kiitaaji man ɗin o fistani en haa ɗo deydey ko saahi an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ثم قال رحمه الله: وكان صلى الله عليه وسلم يقول: ما بين المشرق والمغرب قبلة. O wi Nelaaɗo Allah laatake ɗon no wi'a, ko woni hakkunde fuuna e hirna pat ɗum alkibila. Ko woni hakkunde fuuna e hirna fuu ɗum alkibila. En andi dagam fuuna fuɗɗi haa fuuna timmi, to a hooci suudu Kaaba jo'ini ɗum hakkunde disde wonde hakkunde fuuna be hirna kam, suudu Kaaba kana ɓuray meetir 6 walla 7 howata. Yo Annabiijo yiɗi wi'go ma yo foti goɗɗo numa be hakkilo muuɗum wi'a yo, a wi mi huucida gal jiya suudu Kaaba. Ɗo ka sey mi ɗaɓɓita mi heɓta ni haa ɗo suudu Kaaba man woni na? Ɗo jawaabu mas'alawol man. Ko farliɗina dow ma, ko wajibina dow ma ɗo, kuucida gal jiha maaru. Onon haa Ɓogo, onon haa Marwa ɗo, gal toy suudu Kaaba woni haa mon? Suudu Kaaba fuunaange mon woni. Yo gal kuucitiɗɗa fuunaange ɗo pat julde ma sahake. Jiha maaru mara haaje, na ayni maaru haa ndu jooɗi. Ngam meetir maaru kam yottataako 10. Alaysa kadhalik? Yo daga fuɗɗam fuuna haa ragare fuuna kan, a landi meetir noy woni, a landi miliyarji noy ngoni ton, sey Allah ɓuri andugo. Yo gal kuucitiɗɗa fuu julde maaɗa sahake. Hakkunde fuuna be hirna, huna, o wi ma bayna al-mashriqi wal maghribi qibla. E non hakkunde woyla be fombina bo qibla. Ɗo bo bana enen haa lesdi men ɗo. Enen qibla men ɗo hakkunde woyla be fombina. Yimɓe Madina bo, qibla maɓɓe ɗon hakkunde fuuna be hirna. Ɗo kam yimɓe Madina, yimɓe Sham, ko nandi be muɗumen, ɓe kam pat, yimɓe Yaman, ɓe kam pat qibla maɓɓe ɗon hakkunde fuuna be hirna. Ko waɗi? Ngam yimɓe Madina fombina ndarata to ɗon juula. To en cedditi alkibla, mbi'en fuuna, hirna, fombina, woyla ɗo. To a ɗon haa Madina ɗo, ndaroɗa kucita gal fombina, na kucita gal fuunaange. Enen kam kuciten gal fuunaange ɗo, ngam enen kam en ɗon hakkunde woyla be fombina, qibla meɗen woni enen kam, ngam suudu Kaaba ɗon fuunaange meɗen. Kamɓe bo Makka ɗon alkibla maɓɓe hakkunde fuuna e hirna kamɓe. Gal kucitiɗɗa pat hakkunde fuuna be hirna, to a ɗon Madina kam pat ɗum alkibla maɗa an kam. Kanjum ɗum waɗi woɓɓe feere nder moodiɓɓe mbi, woodi woɓɓe feere nder janganɓe hadiseji kutinira zahiri maaji, zahiriya wa gayruhum. Nde o jangi hadisewol ɗo haa wuro maako, o woni man ɗo, warti to haa o juula pat o ɗaɓɓita hakkunde fuuna e hirna. Jotta haa wuro men ɗo, to en darake en kuciti hakkunde fuuna e hirna ɗo, gal toye kucititten? Walla woyla, walla fombina. Wala na banni? Yo nde o jangi hadisol man bo, o faamay ngol boɗɗum. Ngam na jangugo hadis tan woni awla. Sey paama ko jam'en ande mbi'ani ngol. Yo jam'en ande mbi'i hadisewol ɗo annabiijo wolwi ngol, ngol ɗon mari sababu wolwugo ngol. Ɓeye en o wolwani ngol? Ahlul Madina wa man fi hukmihim. Yimɓe Madina be ɓen nanduɓe be maɓɓe haa jooɗorde gure maɓɓe. Kala ɓii Aadama mo lesdi Makka ɗo fombina wuro mum, be woyla wuro mum kam pat alkibila mum hakkunde fuuna e hirna. Yo kamɓe annabiijo wolwani haa hadisewol ɗo. To a hooci a wi'a a huuran ngol her gure nanduɗe ɗe meɗen, enen qibla meɗen hakkunde woyla e fombina ɗo, warta a ɗo juula, julde maɗa sahataako. Haa wuro maɓɓe o woni, o ɗonno gal jiha Biladul Hind e Pakistan wa gayra. Haa gure ɗe o wonɗo, o warti kanko o ɗo wucida gal fombina, o wucida gal Chine, o wucida wakkati feere gal jiha maayo, Bahru Sin. Ɓe mbi mo na, o wi na, ko waɗi kucitita gal ɗo? O wi na, qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, ma bayna al-mashriqi wal maghribi qibla. Al hadith lahu sababul wurud. Hadisol ngol ɗon mari sababu ko waɗi annabiijo wi ngol. Idan ɗo qiblatu ahli al-Madina wa man fi hukmihim. Ɗo qibla yimɓe Madina be ɓen wonɓe her kiita maɓɓe. Qala Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, hadisol ngol ɗo wi, "Idha ja'alta al-maghriba an yaminik wal mashriqa an yasarik, fama baynahuma qibla, idha istaqbalta al-qibla." O wi to a waɗi hirnaange gal jungo maɗa nyaamo, a waɗi fuunaange gal jungo maɗa nano, yeeso maɗa ɗo fuu ɗum alkibila non. Ɗo yimɓe Madina o wolwanta kadi. Na'am. Bana enen jotta her gure meɗen ɗo, ngaɗen fombina gal jungo men nyaamo, ngaɗen woyla gal jungo men nano. Ɗo kam huuciti gal kuucitiɗa fuu, a ɗo huuciti gal alkibila. Na'am ya ikhwan. Kanjum ɗum o wi kadi, "Idha ja'alta al-maghriba an yaminik wal mashriqa an yasarik, fama baynahuma qibla idha istaqbalta al-qiblata." Ay to a huuciti gal alkibila. Kanjum moodiɓɓe, to en lorake haa defte hadis, kama jaa inda Tirmidhi wal Hakim wa ghayrihim, a tawan ɓe mbi'i, "Hadha al-hadith ma bayna al-mashriq wal maghrib kharaja makhraj al-am wal muradu bihi al-khas." Ɓe lorna hande usul, e usulul fiqh. Ɓe mbi'a hadisol ɗo ngol wolwani boliiɗe kuɓidinɗe kam. Haala alkibila ɗon laarani julɓe fuu. Alkibila man nga ngoota, Makka ɓe pat ɓe kuucititta. Amma al-muradu bihi al-khas, ay ahla al-Madina wa man fi hukmihim, be ɓen wonɓe her kiita maɓɓe. Hadisewol ɗo, moodibbo men wi'a les ɗo, rawahu Tirmidhi wal Hakim wa sahhaha. Imam Tirmidhi wi hadisewol man cahingol. Imam Hakim wi ngol cahingol. E non Imam Tirmidhi biiɗo haa deftere maako, wa qawwahu al-Bukhari rahimahullah. O wi moodibbo maako Imam Bukhari sembiɗini sanadu hadisewol ngol ɗo, ngol cahingol. Kanjum Imam Albani bo wi, lora haa deftere am Irwaul Ghalil fi takhriji ahadithi manari sabil. O wi mi gurtinɗo ngol haa deftere am Al Irwa, o wurtini ngol, ngol ɗon nder hadisi cahiɗi, raqam maagol 292. O wi: "Wa qad yassara Allahu tab'ahu." Allah koynuɗo bo, irwama nde, tappama nde ɗon haa luuɓe, haa maktabaji, nde ɗon soore. Idan ɗo deydey ko laarani alkibila kuucititteeka man. Na'am, yimɓe ɓe ɗon hakkunde, woɓɓe ma alkibila maɓɓe hakkunde fuuna e hirna, woɓɓe bo alkibila maɓɓe hakkunde woyla e fombina. Yimɓe Madina be nanduɓe be maɓɓe, alkibila maɓɓe hakkunde fuuna e hirna. Yo kamɓe man bo ɓe ɗo cendito geɓe ɗiɗi kam. Woɓɓe nder maɓɓe ɓe ngaɗa hirna gal jungo nyaamo, fuuna bo gal jungo nano. Woɓɓe bo ngaɗa fuuna gal jungo nano, hirna gal jungo, ngam Kaaba nga ɗo jooɗi caka cak, yimɓe bo ɗo taari ndu, alkibilaaji bo fuu ɗo taari ndu. Yo enen bo banni ba jotta enen ɗo. Enen ɗo alkibila meɗen nda kuuciten gal jiha fuunaange, ngam Kaaba fuunaange men woni. Wonɓe gal jiha to bo kuucita hirnaange kamɓe bo. Na'am. Enen kam pat qibla men ngoota. Bayna shamali wal janub. Amma gal jiha huucitingo non. Gal jiha waɗgo ɗo nyaamo ma, ɗo bo nano maɗa. Kanjum ɗum tawa kadi, ba Allah cenɗo wi non: "Fa ayna ma tuwallu fa thamma wajhullah." Qala al-Imamu al-Albani rahimahullah, wa qala Jabirun radiyallahu anhu. O wi Jabiru ibnu Abdillah, Allah cenɗo yerdo mo be baa maako, o wi: "Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi masiratin aw sariyatin fa asabana ghaymun." O wi min ɗonno ngondi hawtaade e Nelaaɗo Allah haa jahaangal, walla bo her yoga konuuji, haa ɗon man ɗo wapi min duule, ay duule caatuɗe dow asama. "Fataharrayna wakhtalafna fil qibla." Min ɗaɓɓiti jiha alkibila. Aya taharri ɗo, baygo ɗaɓɓititgo gal ɗo alkibila woni, ngam ni, ngam ni, yani ɓe ɗo ɗaɓɓita ɓe keɓta gal toy alkibila woni, heɓa ɓe kuucita gal jiha alkibila man. Ɓe ngaɗi taharri, ɓe ɗaɓɓiti qibla man gal toy, qibla man gal toy woni. To, haa wiigo maako fataharrayna ɗo, kalimawol man ɗo. Kalimawol fataharrayna ɗo, istadalla bihi al-ulama, ay bi hadha al-lafz, istadalla bihi al-ulama ala anna istiqbal al-qibla fi as-salah wajibun min wajibati as-salah. Jam'en annde kujjotiri, ɓaawo ɓe mbi huucitugo gal jiha alkibla sharɗi, ɓe ɓesdi ɓe mbi huucitugo gal alkibla ɗo ɗum huunde waajibiire nder gajibiiɗi julde. Woɓɓe nder maɓɓe mbi banni, laysa bi shartin fiha. Na ɗum sharɗiwol nder julde. Amma ɗum sharɗiwol daga a juulay kam. Ngam sharɗi kam sey arta julde. Kanjum ɓe mbi huucitugo jiha alkibla ɗo a tawana defte feere, woɓɓe mbi'a nder waajibat, woɓɓe feere bo mbi'a nder shurut. Min jihati to en ndardi huucitugo gal alkibla ɗo artan julgo mbi'en sharti. To en ndaari huucitugo gal alkibla ɗo, woodi wakkati yanata dow goɗɗo. To goɗɗo ɗaɓɓiti, heɓtaay, juuli, moodiɓɓe mbi lornata julde muɗum, haa ɗo mbi'en anna istiqbal al-qibla wajibun min wajibati sala. Kanjum o wi kadi yoga jam'en annde kujjotiri be wiigo maako fataharrayna ɗo, asee ɗum wajib min wajibati sala, laysa bi shartin fiha. Ko waɗi mbiɗen wajib? Haa ɗo, ɗum batte ɗe ngurtoto haa wiigo huucitugo gal jiha alkibla ɗo nastan nder gajibiiɗi wakkati goɗɗo juulata, fa yu'dharu fi tarkihi nisyana. Ɓii Aadama to yejjiti, haa ɗo mbi'en o gelditanteeɗo ngam o yejjiti. Walla bo badhalal juhda, ba haa ɗo wi fataharrayna ɗo. O tiɗɗitinake haa ɗaɓɓitirgo gal toy alkibila woni, amma o de'iti o wi gal ɗo alkibila woni. O haɓdi, o haɓdi, o haɓdi, o juuli, o timmini, wangani mo, o woofi. Haa ɗo moodiɓɓe mbi, la yadurruhu dhalik. Ɗum torrata mo, lorrata julde maako. Wa in kana woodi wiiɓe nder fuqaha'u en yu'idu ma dama fil waqti. O lornan nde fanna to ɗon nder wakkati, wakkati wurtaaki kam. Lakin ko ɓuri sahaago bana wari, kama sayati mana inshallah inda sharhi dhalika akthar, anna dhalika la yadurru amalan bi hadha al hadith. Wala ko ɗum torrata mo ko ɗume. Ade mbi'en, to o lorni bo min babil ihtiyat non, kama qala ba'du al fuqaha. To laatake wuccitirgo gal jiha suudu Kaaba man ɗum sharɗi non tan kam, haa ɗo na o yelditantaake. To o yejjiti, walla o ɗaɓɓiti o heɓtay fuu, na en mbi'an julde maako wonnake non. Ngam sharɗi ɗo, Naa ma artugo waɗa dagam a huway, sey a ɗon soobotiri be man haa kuugal timma. To woodi ko sabbiti haa waɗgo kuugal man, wakkati kuwata kuugal man, haa ɗo mbi'en hukima ala salati aw al wudu bi butlanihi. Yo kanjum ɗum to ɗum shar'i tan zallano kam, en mbi'an juulɗo gejjitiɗɗo na gal alkibila, walla ɗaɓɓitiɗɗo o heɓtay, o juuli gal o de'iti, en mbi'an no juulde maako wonnake. Alhaali bo annabiijo wonnay juulde maɓɓe haa ɗo. Kama sayati mana fi akhiril hadith. Jabir wi, nde min ɗaɓɓiti alkibila, min luuri, ɓe mbi'a gal ɗo, ɓe mbi'a gal ɗo. Haa ɗon kala gooto nder amin pat juuli gal de'itirta. Ɓaawo nde min juuli, min timmini man ɗo, fa ja'ala ahaduna yakhuttu bayna yadayhi li na'lama amkinatana. Nyiɓre. Accu nyiɓre go bo duule ɗo faddi koode ɓe ngi'ata, ngam mbi'en to nargewol waɗi, koode cottoto, alaysa kadhalik? Kanjum wi gaymun ɗo. Nyiɓre ɓe mbaawata ɓe ngi'a, ngam nder laabi no keɓtirta alkibila largo koode. Wa bin najmi hum yahtadun. Ɗo nder laabi ɗi ɓii Adama heɓtirta alkibila gal woni nga ɗo yi'a ɗo wangi ɗon laaɓi be sababu laaɓgo koode man dow asama. Walla bo be kubarwol goɗɗo kooleteeɗo mo kubar mum jaɓete. Ɗo fuu ɓii Adama hujjotiran dow alkibila gal ton woni. Walla bo be largo al-maharib fil buldani al-islamiyya. To a wari wuro ɗaɓɓita juulurɗe, ndaara gal toye mimbarji man ngoni. Haa wuro ɗo gal toye mimbarji kuuciti. Yo mimbarji gal nyiɓra bo ɗo sappo alkibila juulɓe gal ton woni haa wuro maajum man. Foti goɗɗo hujjotira be man. To o juuli juulde maako sahake. Ko to wangani o ɓaawo man na gal ton woni bo o lornata juulde. Ngam laabi tati ɗo kanji ɗin tigga shari'a ɗi ɓii Adama heɓtirta gal toye alkibila woni. A ƴami goɗɗo koolaaɗo, annduɗo, wi ma gal ɗo. Walla a wari haa wuro a tawi juulurɗe fuu ɗo kuuciti, mimbariji man gal ɗo kuuciti, ɗo bo sahoto. Walla bo a tijjake gal koode, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, ngam a heɓtan be koode man ɗo, laaɓgo man ɗo, a heɓtan gal ɗo laawol, gal ɗo alkibila on, ba mbi'eten be boussole ko nandi be muɗum maha ɗum dow irin kuujeji bana ɗe ɗo maajum man. Yo to duule waɗi, walaa mo ƴamata, ɗum ladde non, walaa juulurɗe na dabare walaa kadi. Kanjum ɗum ɓe luuri kadi, ko moye wi'a gal ɗo alkibila woni, ko moye ɗo wi'a gal ɗo alkibila woni. O wi haa ɗon nde ɓe njuuli, ɓe timmini ɓe fuu maɓɓe ɗo, ko moye diidi diidol haa mando gal toye juuli. Nde weeti, falamma asbahna nadarna. O wi nde weeti go min pat min ndaari gal min diidi, ko moye laari gal toye juuli. Fa idha nahnu sallayna ala ghayri al-qibla. O wi o tawi ɓe njuuli na gal alkibila sam. Ɓe njehi ɓe ngewti ka Nelaaɗo Allah. O wi falam ya'murna bil i'ada. O wi'ay min min puɗɗita juule amin. Wa qala, o wi ɓe, qad ajza'at salatukum. Juule mooɗon ke'ani on je njuulɗon ɗo. Ko waɗi? Li annahum taharraw. Ngam ɓe ɗaɓɓiti, ɓe nde'itiri, ko moyjo pat jaalake her gikke muɗum gal ɗo alkibila woni. Kanjum kadi moodiɓɓe mbi dalila dagnugo juule maɓɓe sahinaɗe ɗo, sappake a sey kadi huucitugo alkibila ɗo, wajibun min wajibati sala. Ngam to ɗum sharɗi tanno kam, juulde maɓɓe sahatako sina ɓe lorna nde. Wajib ɗum woni ɓii Adama to waawi waɗgo ɗum be geldi, haa ɗo ɗum yana dow muɗum. Thumma qala rahimahullah. Sey sajjalnen hadhihi al-masail, ƴamtoɗen dow maaji to woodi ko wirnori en, nde'iten bo boɗɗum, keɗoɗen boɗɗum, li anna hadhihi al-masail la tafri'at. Ngam mas'alaaji man ɗon mari far'uuji maaji ba cappotoɗen, goɗɗi ɗon mahe, goɗɗi ɗon mahe dow goɗɗi. Barakallahu fikum. O wi, wa kana sallallahu alayhi wa sallama yusalli nahwa Baytil Maqdis, al-Ka'bata bayna yadayhi. O ɗonno juula gal jiya Baytul Maqdis, ay Kaaba hakkunde maako, Kaaba ɗonno, amma o huucitita gal Kaaba kam, gal Baytul Maqdis o huucitanno, ay qibala Sham, qabla an tanzila hadhihi al-aya. Nda hidde aya ka jangunoɗen naane jippo, kanka kan woni konngol Allah, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram." O wi, "Falamma nazalat," nda nde aya ka ka jippi, ɗon nder maaka bo umrugo yimɓe ɓe kuucita gal jiha suudu Kaaba, istaqbala al-Ka'bata. Nden annabiijo huuciti gal jiha suudu Kaaba. Fa baynama annasu bi Quba'in fi salati subhi, wakkatiyel yimɓe ɗonno haa Quba, ay fattude Quba haa Madina, ɓe ɗonno njuula subaha, idha ja'ahum atin. Nda garoowo yotti her maɓɓe wari, fa qala, garɗo nasti tawi ɓe ɓe ɗon juula subaha man, wi ɓe, "Inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad unzila alayhi laylata Qur'anun." Wala mo andete haqiqa jippinaama dow Nelaaɗo Allah hanki ɗo aayaaje. Wa qad umira an yastaqbila al-Ka'ba. Ala fastaqbiluha. O umraama her aayaaje man bo bananɗen naane, "Fa walli wajhaka shatra al-masjid al-haram." O umraama o huucita gal jiha suudu Kaaba. Nane kadi paame onon bo ngaylite kuucite gal jiha suudu Kaaba. Pilliiɗo hadisewol man wi, "Wa kanat wujuhuhum ila Sham." Wakkati yela o yewta ɓe haalawol man, geece maɓɓe ɗon no kuuciti gal jiha Sham, ay gal jiha Baitul Maqdis. Fastadaru, ɓe ngayliti. Wastadara imamuhum, liman maɓɓe go kanyum bo wayliti, hokkiti Baitul Maqdis ɓaawo, hatta staqbala bihim alqiblata, haa o huuciti be maɓɓe gal jiha alkibila. Allah ceniiɗo jaɓan en ko jannguɗen, Allah ceniiɗo foondu en huutinirgo ko jannguɗen maajum man. O waddi nda hadisewol ngol ɗo bo, haa o maha dow maagol mas'alawol goɗɗo lornata juulde muuɗum. Haa to o wi fataharrayna, annabiijo wi'e ɓe ɓe lorna. Haa ɗo bo ɓe njuuli wonde feere kam ɓe ɗon no kuuciti gal Baitul Maqdis. Ɓe timmitini subaha man mal ɓe kuuciti gal jiha suudu Kaaba, o wi'i ɓe ɓe lorna na? O wi'e ɓe ɓe lorna. Ɗo bo juulde man nde wuri naane ma nde ɗon maha dow andal ngal ɓe tiɗɗitinino haa yakkikinaago walla jaalaago gikke andano gal ɗo jiha suudu Kaaba man woni. Kanjum ɗum kadi o ɓesdi nda hujja ka ɗo dow hujja arana haa hollugo juulde nde ɗo ɗo to ɓii Aadama ɗaɓɓiti jiha alkibila maare, wangani mo ɓaawo juulgo heɓtay, la yu'idu salah. O lornata juulde man. Allah ceniiɗo yaafano en zunubaaji meeɗen, darnen haa ɗo. Li adai adhani al asri wa salatihi. Barakallahu li wa lakum, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa tabi'a sunnatahu ila yawmiddin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.